Sama aja kita lawan urusan duit. Diberi Tuhan duit banyak, oh ya Allah, rezeki luas, alhamdulillah, makasih ya Allah, mudahan ni jangan dicabut, sugih sampai ka tuha. Ento lah. Jaka ibat urang bausaha, maju usaha sidin, sukses usaha sidin, ya Allah, nyamannya, tarima kasih nikmat usaha nih, mudahan usaha ni berkembang tarus sampai ka anak cucu. Kaitu kalo doa. Tapi bila malihat rezeki pina sempit, rezeki pina ngalih, kada tapi senang kalo hati. Lalu bapikir handak bapindah ja to, lalu mancari usaha ja to, lalu mancari gawian ja to, ya kah? Kemudian berdoa lawan Tuhan, ya Allah, nyamanakan han, sama ja kalo ibadah kaya itu jua. Kalau Abdullah bin Alawi Al-Haddad Ba'alawi, lalu Imam Ibnu Athaillah Sakandari, hadiyatan lahumul Fatihah wa ila hadratin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Baca kitab dulu, kita badahulu hari ini lah. Wa'lam anna lil auradi asaran kasiran fi tanwiril qalbi wa dhabtil jawarihi. Ujar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ketahuilah olehmu bahwasanya bagi wirid-wirid itu ada kesan, ada pengaruh yang banyak. Pengaruhnya fi tanwiril qalbi, pada menerangi hati. Jadi segala wirid itu ada pengaruhnya kepada hati. Wa dhabtil jawarih, dan juga berpengaruh kepada memperkuat awak. Keyakinan kuat, lalu awak taumpat-umpat, pisit, kada mundur. Karena hati yakin, lalu batis kada baundur. Tatap bamaju, karena Allah memberi hati yang yakin, awak kada pauyuhan. Nah, itu. Nya dari hati jua badahulu. Hati ragu-ragu, lalu mundur. Bila hati mantap, maju tarus. Nah, halangan, rintangan dianggap mangganali pahala. Nah, itu. Tapi mun hatinya sudah lamah badahulu, hatinya lamah badahulu, taumpat-umpat awak lamah. Garimis kada, hujan kada, baangin kada, tatap mundur. Apa alasannya? Nyamuk banyak. Nah, itu aja. Banyak nyamuk aja, kada turun lagi. Nah, nyamuk aja padahal. Padahal nyamuk tuh kada banyak, sikung aja, cuma bakawan. Itu aja nya. Jaka kada bakawan, sikung nyamuk tuh. Bujur aja lah. Nya bakawan banar aja jadi banyak. Coba kada bakawan, sikung aja. Nih, utak Banjar nih. Wa dhabtil jawarih, lalu taumpat-umpat awak jadi dabat, kuat, pisit awak itu. Mempengaruhi hati, mempengaruhi awak. Dari mana dapatnya itu? Dari wirid-wirid, atau bahasa kita amaliyah-amaliyah, amalan-amalan nang sudah tarus-menerus manggawinya. Jaka bahasa urang kita tu leh, sedikit-sedikit, lama-lama jadi bukit. Jadi wiridan yang sedikit itu tapi lawas, ada ja tu kalihatan. Tapi mun bawirid banyak tapi satumat, balain tak. Nah, apalagi mun sadikit satumat pulang, nah, lain ai. Kada usah banyak-banyak manabung tu, 3 juta gin sampai saban hari kada apa-apa. Lakas ai sugih, insyaallah ta. Nabung 3 juta sehari, tapi sakaliannya, ya kalo, 3 juta sehari, tapi sakaliannya, nah, lain urang nang 100 ribu, tapi saban hari 300 tahun, nah, banyak. Bujur aja kan eh. Ketua, bujur ya ketua. Wiridan lah. Walakin la yadhharu wa yata'akkadu illa indal muwadhabati wat tikrari wa fi'li kulli wirdin minha fi waqtin yakhussuhu. Tetapi ujar sidin wiridan-wiridan itu la yadhharu wa yata'akkadu, kada nampak kesannya, kada nampak pengaruhnya wirid itu. Wa yata'akkadu, dan kada kuat kelihatan pengaruh wirid itu, illa indal muwazabah, kecuali satu muwazabah, harus sudah diatur, sudah disusun, sudah bajadual dan dilakukan panjang waktunya. Bahasa Banjar, lawas sudah maamalakan. Kada kaya lumbuk, jar guru bahari, dipicik langsung padas. Kada kaya uyah, diuyahi langsung masin, kada kaya itu. Urang bawirid, "Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif." Dibari Allah misalnya, sidin baisi sifat lemah lembut. Atau bila urang tatamu sidin, jadi sopan santun. Kada kawa situ saini. Nah, situ saini tu kada kawa. Amun situ saini berarti sini amat to. Situ kan saini ngaran, jadi sini amat. Ada kah? Ada. Kanapa jadi situ saini leh? Urang Banjar kan nyaman situ saini. Kalau apa situ saini, lakas langsung spontan ya kalo. Mbah dipicik lumbuk padas, mbah diuyahi masin. Nah, itu makanya situ saini. Napa jadi situ saini leh? Kada nang apa jadi situ saini leh? Situ saini sini tuh. Mata. Bahasa antik leh situ saini. Jadi wirid itu kada kawa langsung, kada mau pang handak langsung. Hanya saminggu maamalakan, udah bisa handak bajalan di banyu. Kada usah bawirid mun handak bajalan di banyu, nukar jukung. Ya kalo, ya. Mun handak bisa tarabang, kada usah banyak-banyak wirid, nukar tiket pesawat. Asal ada duit. Illa indal muwazabah wat tikrar, dan wirid itu sudah memang terulang-ulang. Kada nang sakali lalu, kada nang sakali bakas langsung. Nah, itu kada. Ada kisah Guru Bakri bahari nang ulun ingat, sidin kisah bagayaan haja pang leh. Tapi mungkin ada pelajarannya, telah ujar sidin. Nang laki inta ulahakan kopi lawan bini, ulahakan pang kopi. Jadi ja nang bini ulah saurang gin, takana auran nah. Jadi nang laki balajar maulah kopi saurang nih. Jadi mancari gula kada tatamu. Jadi ja nang laki, gula di mana? Nah, jadi ja nang bini tu gula di toples nang batulisan uyah tu, tu gula ta. Nah, tulisannya uyah tu gula tu. Jadi ja nang laki, kanapa jadi uyah? Kanapa jadi gula ditulisi uyah? Supaya jangan dihurung samut. Nah, itu. Rupanya samut di rumah sidin tu sakulah rupanya, bisa mambaca, dibacanya uyah, ada baparak inya. Nah, itu nah. Walaupun babau pina manis. Rupanya samut di rumah sidin tu sakulahan. Jadi toples tu tulisi nang bini uyah. Jadi samut kada mahurung. Nah, cuma ujungnya nang mahambat ka laki. Ujungnya tu mahambat ka laki. Kaya pian jua jar. Aja nang laki, kenapa maka kaya pian jua? Nah, di HP tulisannya Amat ya, sakalinya Fatimah. Nah, itu. Ih, tulisannya Amat di HP jar. Sakali teleponi Fatimah. Nah, berarti kan pian jua malajari. Ente nah. Bisa kaya itu. Ada ka Amat ya, Amat ya. Ada bapak. Oh, iya. Amat ni baik aja, sajan bacatur aja, bila Amat kalah tuh. Pokoknya bila bacatur, bila Amat kalah, habis ai. Amat bila nah kalah am jar. Kada kawa lagi bila Amat kalah dah. Bila masih Sah, masih balum kalah lagi. Amar masih balum lagi. Bila Amat kalah dah, angkat tangan ja bila Amat dah. Dua kali bacatur, dua kali Amat. Mulai duduk Amat badahulu dah. Amat catur. Allahu Akbar. Olahraga paling berat tu leh bacatur, kuda diangkat, binting diangkat. Cuma bacatur ni mati, mati anak hakun, mati kuda kada hakun. Larang kuda pada anak. Ai, baharaga kuda pada anak, anak maraha mati kalapannya jar asa jangan kuda. Nah, yang tasayang kuda pada anak tu ilmu catur tu lah. Jadi bahasa tu lah, bahasa tu Guru Juhdi tu malajari modelnya ni lah, bahasa sidin tu lah. Iih, bahasa sidin tu. Anu, ngarannya ja Amat, padahal dalamnya Fatimah. Ngarannya ja uyah, padahal dalamnya gula. Ngarannya ja kopi nyaman diminum, lezat, mantap, enak, pas, mantap kopinya. Padahal nang maulah kopi tu nyaman, gula tu ada. Ngarannya ja nang di luar ni, ada Amat, ada Udin, ada siapa-siapa ngarannya nang guru-guru, guru manyampaiakan nih. Tapi di dalamnya ilmu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jua. Kaitu bahasa Guru Juhdi tah. Jadi ada urang di Palapan tu ulun baca kitab kaini leh. Jadi ujar sidin, anu guru ai, napa jar ulun? Aku guru ai ja bila setiap guru baca kitab jar. Aku kada malihat guru jar, aku malihat Nabi jar. Nah, oh, berarti urang ni hebat jua. Berarti malajari ulun lihat nih. Lihat Nabi jar, lihat Nabi guru ai jar. Oh, lihat Nabi kanapa? Karena dibaca pian tu ja ilmunya hadis Nabi, perkataan ulama, perkataan ulama tu kan dari Nabi jua. Jadi nang ulun pandang lain pian guru ai jar. Nang ulun pandang Nabi. Jar ulun ini berarti gula pada uyah nih. Berarti malajari ulun di hati nih. Alhamdulillah, makasih jar. Ujur jua ingatan. Jadi kada papa. Jadi jar bahasa Guru Juhdi nang ulun ingat lagi, kita sasama urang nang sajalur mandakwahkan ilmu, menyampaikan agama, nang sama gawian ini kada boleh bahihirian, kada boleh basasarikan, di manakah Allah Ta'ala manampaiakan ilmu sidin, atau bahasa sidin nang sabutingnya, di manakah Nabi batampai, sama ja jar sidin Nabi jua. Lalu pang nang ini tabanyak urang datangan, nang ini tasadikit urang datangan, nang tasadikit ni kada nyaman malihat urang nang banyak, nang banyak urang datangan baagak lawan nang sadikit, kada, sama ja, sajalur ja, kada papa manyampaiakan agama. Kada usah basisinggungan, kada usah bahihirian, kada usah basasarikan, sama haja. Mbah sajalur. Biasanya jar urang nang badadangkian tu nang sajalur biasanya. Nang badagang sama badagang, nang guru sama guru, nang maujik sama maujik, ya kah? Nang bawarung sama bawarung, kaitu kah? Nang hatib sama hatib, nang bilal sama bilal, nang bahuma sama bahuma, kaitu leh. Biasanya, tapi bisa jua kada. Nah, ini nang biasa, tapi bisa ja nang luar biasa, di luar dari kebiasaan. Ada kita ni kada luar biasa, biasa di luar, jarum super. Jarang di rumah, suka pergi. Nah, itu jarum super, jarang di rumah, suka pergi. Itu, ya kah? Jarum super. Ada buhannya hari jar ruku ardat kah ngarannya? Apa kepanjangannya ardat jar? Macal nih, macal sambungannya nih. Aku rela diperkosa asal tidak hamil jar. Ada tuh bagaya aja lah, itu jangan direkam tuh lah. Ada kawa lagi, ada kawa lagi nah, nyarah sudah nih. Ada kawa lagi. Amat nih banyak. Allah salli ala Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Wa fi'li kulli wirdin minha fi waqtin yakhussuhu. Dan kada nampak pengaruhnya wiridan-wiridan itu kecuali sudah terus-menerus, sudah lawas maamalakan, sudah diulang-ulang wiridan itu, wa fi'li kulli wirdin minha fi waqtin yakhussuhu, dan melaksanakan seluruh wiridan-wiridan itu di waktu yang sudah ditentukan. Jar bahasa kitanya, kada kawa bila handak gawi, bila kada handak tinggalakan. Kada kawa jua waktunya, di mana nyaman, di mana lapang. Bila sini lapang, wahini baca. Bila imbah zuhur lapang, bazuhur baca. Imbah asar lapang, baasar baca. Kada kawa kaitu, harus tetap waktunya. Itu nang ngarannya wirid. Baastilah. Jar urang Banjar baastilah. Baduduk bujur-bujur. Ya kah? Heeh. Bawaktu bujur-bujur. Bapakaian bujur-bujur, baniat bujur-bujur. Kada kawa sambil lalu. Kada kawa. Sambil lalu ja. Nah, kada kawa. Mun amaliyahnya kada papa. Salawat sambil bajalan kada papa. Tasbih sambil bajalan kada papa. Bagus saja daripada bajalan kada baca salawat, bagus saja bajalan sambil basalawat. Daripada bajalan kada baca tasbih, bagus saja sambil bajalan sambil baca tasbih. Tapi nang sasambilan itu kada mau dapat pangaruhnya, kada mau dapat hasilnya, atau bahasanya wirid itu kada mandatangkan warid. Kanapa? Inya sasambilan. Nah, itu. Bila handak gawi, jar Guru Juhdi bahari nang ulun ingat, mandatangi Allah Ta'ala itu waktu nyaman datangi, waktu susah datangi, waktu lapang datangi, waktu sempit datangi. Kada bila nyaman datangi, bila lapang datangi, bila ngalih kada jadi. Nah, ini kada mau ja sidin. Kadada bekasnya, kadada kesannya. Wayah-wayah nyaman bailang, wayah-wayah sadih kada bailang. Ada tabalik kah? Wayah-wayah kada baduit bailang, wayah-wayah baduit hilang. Itu lain tu lah. Datang di saat perlu, menghilang di saat diperlukan. Wais. Bujur ja kah? Datang di saat perlu, menghilang di saat diperlukan. Bila bahutang datang, bila urang managih hutang hilang. Bujur ja kah? Di mana ulun bahasa tu dapat lah, bahapal wara tadi tu. Datang di saat perlu, menghilang di saat diperlukan. Maka taharat nang ditagih hutang bemamai pada nang mehutangi. Tahu ja urang kada baduit ditagih jar. Tahu ja urang kada baduit ditagih jar. Jadi jar nang mahutangi kada baduit tu am jadi kutagih, mun baduit ku kada managih lagi, ikam bayari sudah. Maka nang bahutang ni kadang-kadang aku ja kada mambayari hutang dulu jar. Kanapa jar kawan kada mambayari hutang? Sidin kulihat pina baduit haja jar. Kaitu. Jadi rupanya mahadangi nang bahutang ni pakir dulu. Hanyar bayari hutang. Maras nang mahutangi, kijip-kijip mata. Nagih hutang. Fa in lam takun mimman yastaghriqu jami'a sa'ati lailihi wa naharihi biwadhaifil khairati, faj'al laka awradan tuwazibu 'alaiha fi awqatin makhsusatin wa taqdiha mahma fatatka. Jikalau engkau termasuk orang yang tidak bisa menghabiskan seluruh waktu malamnya dan siangnya dengan susunan-susunan kebaikan. Ujar sidin, apabila kita ni tamasuk urang nang kada kawa menghabiskan waktu malam dan menghabiskan waktu siang, sepanjang siang dan malam, waktu itu sudah diatur, waktu itu sudah disusun wiridan, mulai bangun guring sampai handak guring, wirid sudah diatur. Kada kawa nang kaya itu, ujar sidin, faj'al laka auradan, maka hendaklah engkau menjadikan akan wirid-wirid itu, tuwazibu alaiha fi awqatin makhsusatin, khamsatin, paling kada ada wirid nang engkau tetapkan, engkau atur wirid itu di waktu yang tertentu. Ada barang jam ini wiridnya sebuting kah sehari atau sebuting kah di waktu malam, asal ada. Bahasa Banjarnya jangan bolong-bolong sabarataan. Malam bolong, siang bolong. Malam kosong, siang kosong. Kadada lalu-lalu, kadada. Mun kada kawa 24 jam, paling kada ada. Daripada kadada, ada jua tuh. Jaka ibarat maulah teh itu mun kadada gulanya, mun kada banyak gulanya, ada jua tuh. Mamanisi sadikit, mamanis jambu. Nah, mamanis jambu kah? Manis jambu tuh manis lah. Nah, kada manis kala. Kada pang, dada jambu tuh nang pina manis banar ya kala. Nang manis banar tuh ampun jambu. Ampun jambu nang manis tuh. Jambu tuh kada manis, ampun jambu mangurihingi. Kanapa jadi kada manis jambu? Ampun jambu makurihing, kada manis lagi jambu. Kurihing sidin tuh manis. Nah, itu nah. Ada. Manis lah jar nang bini. Bini mulahkan teh nah. Manis lah jar nang bini. Jar laki minum, kada manis nah, jar, kada nyaman dah muha bini nih. Padahkan kada manis. Kanapa kada manis, jar nang bini. Untung nang bini ni kada paanggapan. Padahal banyak dah ulun manggulai, jar nang bini nih. Anu, jar nang laki, manisnya habis takapian. Habis, biar digulai tetap kada manis. Tamanis nang maulah, ya kala. Mun wiridan tuh kada kawa banyak malam, sepanjang malam atau sepanjangan malam nang kada guring tuh, atau siang ada wiridan jam anu, wiridnya anu aja sampai mulai jam 8 sampai jam 10 ada wirid misalnya, sampai zuhur ada wirid pulang, baasar ada wirid pulang, kada kawa nang kaya itu jar sidin. Paling kada adalah waktu bawirid itu, di malam hari ada, di siang hari ada. Ada jua tuh bahasa tadi, mamanis jambu daripada kada bagula lalu-lalu. Bila kabanyakan gula kada baik, kada bagula kada baik. Nang pas tu takarannya sasuai lawan kaparluan saurang. Dan wiridan itu, sakali lagi pelajaran kita, kita ulangi, jangan maukur urang. Harus maukur ka diri saurang. Jangan sampai si anu kawa jar banyak saitu, inya kawa jar kaitu. Oh, aku harus kawa jua. Kada kawa kaitu. Karena balain-lain, satu umur lain, dua aritan lain, tiga kahandak lain. Nah, itu. Saurang tinggi darah, urang nang kada tinggi darah, balain amalan. Tinggi darah umpat jua bagadang malam, sakali isuk ciling-ciling mata. Sakali bapandir maranyau. Nah, jangan pacang maranyau. Ya kalo leh. Urang bawirid saban malam, mulai jam 1 sampai jam 4, atau mulai jam 3 sampai subuh. Isuk kaitu pulang, siang bagawi, urang tahan. Sidin ai handak nuruti jua kaitu. Nah, saminggu taranjah tunggul bajalan. Mata nyanyar. Bidik. Kada kawa, kada kawa, sasuaiakan lawan kondisi masing-masing. Jangan maukur urang. Jaka ibarat urang basadakah tuh, jangan maukur kantung urang. Nang diukur tuh kantung saurang. Balanja tuh, jangan maukur kantung urang. Nang diukur tuh kantung saurang. Mun urang nukar ini kawa, saurang ukur kantong. Mun kawa, ayo ha. Mun kada kawa, jangan. Jangan nuruti urang. Jaka sapida mutur, jangan nuruti urang. Jaka mutur, jangan nuruti urang. Jaka rumah, jangan nuruti urang. Jangan malihati kantung urang, lihati kantung saurang. Hidup tuh banyak malihati kantung saurang ja, jangan malihati kantung urang. Tatak urang kaina. Atau bila urang pina banyak duit, kada hiran-hiran, lalu muntung, lalu mamau ai muntung. Lah. Mamau muntung, tahu lah mamau? Maranyau. Nah, ujar Guru Juhdi bari kasit rusak. Kasit rusak, inya kaya apa bunyinya, ada mau baik. Itu kasit rusak. Jadi wiridan misalnya ya Fattah, ya Razak, ya Alim, ya Ghani, ya Mughni, atau tambahi ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Fattah, wahai Allah yang membukaakan urusan-urusan, mudahan dimudahkan Allah. Ya Razak, wahai Allah yang maha memberi rezeki. Ya Alim, ya Allah yang maha mengetahui kondisi kita, maha mengetahui keadaan kita, maha mengetahui keperluan kita, hajat kita. Fattah, ya Razak, ya Alim. Ya Ghani, wahai Allah yang kaya, sugih. Ya Mughni, wahai Allah yang manyugihakan. Sidin sugih, sidin manyugihakan. Nah, modelnya nih handak minta rejeki berataan nih. Nang mana urusan pina ngalih, mudahan dinyamanakan, ya Fattah. Nang mana rejeki pina sempit, mudahan rejeki dibanyakiakan, ya Razak. Nang tahu kondisi kita, nang tahu keperluan kita, tahu kehendak kita, ya Alim. Pian tahu haja. Ya kalo leh. Kemudian tahu ja Tuhan tu sugih, ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani, ya kah? Kemudian ya Mughni, Tuhan manyugihakan. Kemudian tambahi ujungnya ya Dzal Jalali wal Ikram. Allah yang mempunyai kebesaran, keagungan, dan kemuliaan. Bila Allah memberi orang itu dengan wiridan itu, insya Allah rezekinya nyaman, hidupnya nyaman, rezekinya lancar, kemudian orang itu mun sugih disugihakan Allah, kemudian mun sugih bawibawa, karena wiridannya ya Dzal Jalali wal Ikram. Pandir sidin tu masin, kabanyakan makan wadi. Ya kah? Kadada wiridan lain ai, ada wiridan lain ai. Lain ai urang nang di pondok banyak wiridan, lain urang nang di pondok kadada wiridan, sama pada nuntut ilmu, sama pada 6 tahun, kaluarnya balain. Kanapa jadi balain? Allah memberi berkat wirid itu. Balain ai. Itu urang di pondok. Kalau kita kada di pondok, balain ai jua. Padahal usaha sama, gawian pina sama, santai, tapi kanapa maka balain? Lain ai. Pangayuh urang taganal, pangayuh saurang tahalus. Sama pada dua kali mangayuh, tapi urang talaju, kanapa? Pangayuh taganal, jukung halus. Bujur aja kan nih. Pangayuhnya ganal, jukung halus, muatan kada banyak, dua kali jua mangayuh, sama pada dua kali nah, tapi tajauh. Ada nang ini dua kali jua mangayuh, tapi pangayuhnya halus, jukungnya ganal, muatan banyak, kada kawa pang dipadahakan sama. Nah, ento. Ibaratnya kahandak banyak, dosa banyak, amalan sadikit. Nah, jadi pangayuhnya halus, muatan banyak, jukungnya ganal, nah, lambat bajalan. Coba kahandak jangan talalu banyak, jukungnya halus. Dosa kada tapi ada, berarti muatan kada tapi banyak. Ya kalo, wiridan banyak, berarti pangayuhnya ganal. Nah, laju ai inya. Pas saja kata. Bila pas kan usah bangsul. Labihan hanya diangsul. Lapas diangsul. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Jadi, ada Imam Ibnu Athaillah Sakandari nang di dalam kitab Hikam sidin itu nang kita belajar, ujar sidin, bila Allah memberi awak kita ini sesuai lawan syariat, sesuai dengan aturan Allah dalam Al-Quran, sesuai dengan sunnah-sunnah, hadis-hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awak kita ni pas, jaka badagang pas lawan syariat, jaka ibadah pas lawan syariat, jaka bausaha pas lawan syariat, jaka bapanampilan, jaka bapakaian pas lawan syariat. Berarti Allah tu sudah memberi nikmat zahir. Allah memberi lawan kita nikmat zahir. Jaka awak kita ni sumbahyang, kemudian aturan sumbahyang pas, rukunnya pas, syaratnya pas, wiridan, bacaan-bacaannya pas, ya kah? Berarti Allah memberi kita nikmat zahir sudah. Kemudian bila Allah Subhanahu wa Ta'ala menyempurnakan nikmat itu dengan nikmat batin, maka Allah beri kepada hati kita nikmat lagi, nikmat batin. Apa yang pertama? Ujar sidin, pandangan hati kita yang pertama, kita dikawaakan oleh Allah Ta'ala. Pandangan hati kita dari Allah ibadah itu. Apa maksudnya dari Allah ibadah itu? Dari kasih sayang Allah, lalu Allah memberi taufik dan hidayah lawan kita. Bahasa Banjarnya dikawaakan. Beri hidayah, tabuka hati. Diberi taufik, kawa manggawi. Dibukaakan hati handak sumbahyang, hidayah. Kawa manggawi sumbahyang sampai tuntung, taufik. Berarti dari kasih sayang Allah. Kemudian yang kedua, Allah memberi ke dalam hati itu, yaitu hanya mencari keridhaan Allah dengan sumbahyang itu atau dengan ibadah itu. Berarti Allah memberi lagi nikmat batin. Apa nikmat batinnya lagi yang kedua? Kadada lain tujuan selain mencari ridho Allah. Jaka paribahasa kita ni, kuitan bari duit lawan anak. Anak ni manjaga banar manggunaakan duit ni nah, mambalanjaakan duit ni nah, kayapa kuitan ridho, kayapa kuitan kada sarik. Itu ja nang dicari. Allah memberi mata melihat, Allah beri telinga mendengar, Allah beri muntung kawa bersuara, Allah beri awak kawa, batis kawa berjalan, Allah beri awak sehat. Kayapa manggunaakan awak seluruhnya ini, anggota tubuh nih nang tujuh nih, Allah kada sarik. Nah, iya am sudah ridho Tuhan. Urang mainjami sapida motor, pakai ai sapida motor tu, tapi kayapa sapida motor tu dipakai, nang mainjami sapida motor ridho, kada sarik. Kadada lagi tujuan tu. Kayapa ampun sapida motor ridho lawan surang, surang mamakai nah, diridhoi sidin. Amun sapida motor diranjahakan ka lubak balaju-laju, sarik ampunnya. Kada diinjami sidin lagi. Untung Tuhan tu kada kaitu. Jakanya Tuhan ni mata salah guna, bakabur, bahiam. Bahiam. Nah, ada melihat bebinian pina bagus, pina putih, pina bungas, pina taitihi sadikit, bakabur mata, bahiam ni ngalih am. Ada talinga sadikit mandangar pina urang manggibah, manyambat aib urang, manyambat kaburukan urang, batuli talinga. Umai. Itu Tuhan langsung manarik ngarannya, kaya urang mainjami sapida motor. Lihat sidin pina mandatangi bebinian nang pina membawa bebinian, nang bini julungi laki sapida motor, sakalinya membawa bebinian. Nah, isuk kada dikimpisi bini am ban sapida motor nih, kada kawa lagi tulak nih. Atau minyaknya disedut sidin, ya lah. Napa jar sidin aku nukarakan laki sapida motor, membawa bebinian. Maulah kada ridho nang menjulungi, ya lah. Nah, jadi Imam Ibnu Athaillah Sakandari malajari kita, yang pertama Allah beri nikmat lahir, kawa taat, kawa ibadat. Kemudian Allah beri nikmat batin, memandang nikmat itu dikawaakan oleh Allah. Taufik hidayah dari Allah, bukan kawanya tu bukan karena saurang nang kawa, kada punya daya dan kada punya upaya. Kemudian yang kedua, Allah menambahi lagi nikmat itu dengan ibadah itu kadada nang lain dituju kecuali mudahan nang mainjami, mambari kah mainjami awak ni, ya, nang mambari nikmat awak ni, nang mainjami raga ini ridho, kada sarik, itu aja dah, kada sangkal Tuhan. Jadi dibawa lawan taat. Kemudian yang ketiga, di antaranya sidin malajari kita bahwa urang itu masuk surga lebih berharap kepada rahmat Allah daripada berharap kepada ibadahnya itu. Nang dipingkuti sidin Lebih bapingkut ke rahmat Allah daripada bapingkut kepada maandalakan ibadah itu. Kalau maandalakan ibadah, kalau pina kada kawa masuk surga. Karena masuk surga tu larang. Lalu pina ibadah tu kada cukup. Jaka ibarat duit nukari surga, nah kada jadi masuk surga am. Nang hebatnya tu kaini. Gula urang julungi, galapung urang julungi, pisang urang julungi. Apalagi maulah wadai, apalagi kawannya. Uyah urang julungi. Eh, wadai itu bauyah lah, Bu? Uyah ini. Bahintalu lah wadai itu. Mun wadai bahintalu nyaman. Amun wadai bahintalu kada gaduh ayam lagi kita, gaduh maulah wadai aja bahintalu. Ya Allah, serius-serius bagaya pulang kalau umai leh apa inilah. Ayam nah. Nya apa tadi? Salah lo kok. Galapung julungi urang, gula julungi urang, uyah julungi urang, intalu julungi urang, anu apa lagi, pandan julungi urang, apa ngarannya, tuangan julungi urang, pisang julungi urang, sudah jadi maan. Ulah wadai jar, ujar nang menjulungi nih, ulah wadai. Kesehatan diberi Tuhan, mata diberi Tuhan, muntung diberi Tuhan, semua diberi Tuhan. Gawi sembahyang jar Tuhan. Sakali tuntung maulah wadai, ujar nang manjulungi gula, galapung, uyah dan sebagainya, makan wadainya. Makan sidin ai. Sakali habis makan wadai, minta duit pang jar upah maulah wadai. Nah, lucu kalo nusia nih. Lucu kalo nusia nih. Maka gula diberi, galapung diberi, samuaan diberi, wadai gasan saurang makannya. Kanapa minta upah maulah wadai? Nah, mata diberi, talinga diberi, akal diberi, ibadah diberi, nabi diutus melajari, samuaan-samuaan kawa sembahyang, kok beda, minta surga pang jar, minta surga sakalinya. Jadi maandalakan gawian maulah wadai, jangan minta upah. Nang bujur bila handak minta duit jua, kasih sayang nang mambari gula tadi jua. Labih maandalakan pamurah pian daripada ulun maulah wadai tadi, gawian ulun maulah wadai tadi. Karena gawian ulun maulah wadai itu bisa ja pian kada ridho dengan gawian ulun maulah wadai. Gulanya kada tahambur, galapungnya kada tahambur. Banyunya kada balik-balik, hintalu urang kah nang dipacah 10 bigi nang dipakai sabigiannya. Sarik ampun hintalu ya lah. Kada bujur aja kan eh. Bujur aja kan eh. Parlunya hintalu dua, nang dipacah 10, kada ridho ampun hintalu. Minta upah pulang. Nah, itu nah, umai lah. Nah. Jadi sidin malajari kita. Nah, itu. Nah, Allahumma maghfiratuka awsa, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Ampunan pian ya Allah lebih luas dari dosa-dosa ulun. Rahmat pian lebih ulun harapakan, lebih kami harapakan min a'malina, daripada amal ibadah kami. Kami tu maharap rahmat pian jua. Nang bagus tu kaitu pang, amal banyak maharap rahmat. Nang parah tu kada saling amalan maharap rahmat. Ini janganlah, lu rahmat, rahmat kada bubu parak. Ini amat pulang kan eh. Inta. Jadi alhamdulillah, yang pertama tu kita alhamdulillah bila awak kita ini diandak Allah Ta'ala di tempat-tempat nang diridhoi Allah Ta'ala. Kita ni alhamdulillah bila awak kita ini ditempatakan Allah di tempat-tempat nang di tempat itu turun rahmat Allah. Maka insya Allah sebagaimana Allah memberi rahmat di dunia ini, insya Allah Allah beri rahmat di akhirat. Atau boleh kita bahasakan dalil kita sudah dapat rahmat di akhirat, kaina pacang dapat rahmat, dalilnya di dunia sudah diberi rahmat. Jadi kita bahusnuzan ka Allah Ta'ala. Di nang lain Imam Ibnu Athaillah Sakandari, ujar sidin, apabila engkau ingin mengetahui kedudukanmu di sisi Allah, maka lihatlah di mana dirimu disibukakan oleh Allah. Nah, itu tah. Bila diri disibukakan di dalam rahmat, insya Allah tu tanda Allah beri rahmat. Bila diri ini disibukakan Allah di tempat nang di situ murkanya Allah, itu dalil ta kada diberi rahmat oleh Allah Ta'ala. Bila sudah di dalam rahmat kelihatannya, maka syukur ka Allah, himung lawan anugerah Allah. Dua, senangi bujur, karena Allah tu bila beri nikmat disenangi bujur, disyukuri bujur, ditambah-tambah. Kemudian yang ketiga, minta lawan Allah jangan dicabut nang ini nah. Jangan dicabut lagi, Rabbana la tuzigh qulubana. Artinya kita himung dengan nikmat ini, jangan diambil ya Allah. Minta lawan Allah Ta'ala sampai akhir hayat. Kemudian bila kada di dalam rahmat, bila di luar dari rahmat, kita harus wajib bausaha kada senang di tempat itu, kada nyaman di tempat itu. Kayapa caranya? Aku harus bausaha, harus bapindah dari tempat itu dan badoa lawan Allah Ta'ala, minta pindah, minta maaf. Itu urusan ibadah. Sama aja kita lawan urusan duit. Diberi Tuhan duit banyak, oh ya Allah, rezeki luas, alhamdulillah, makasih ya Allah, mudahan ni jangan dicabut, sugih sampai ka tuha. Ento lah. Jaka ibarat urang bausaha, maju usaha sidin, sukses usaha sidin, ya Allah, nyamannya, tarima kasih nikmat usaha nih, mudahan usaha nih berkembang tarus sampai ka anak cucu. Kaitu kalo doa. Tapi bila malihat rezeki pina sempit, rezeki pina ngalih, kada tapi senang kalo hati. Lalu bapikir handak bapindah ja to, lalu mancari usaha ja to, lalu mancari gawian ja to, ya kah? Kemudian berdoa lawan Tuhan, ya Allah, nyamanakan han, sama ja kalo ibadah kaya itu jua. Kalau nah iyanya ibadah ham nih. Sebagaimana kita kada ridho miskin dunia, mudahan kita kada ridho jua miskin akhirat. Sebagaimana kita senang dan himung diberi Allah kakayaan dunia, mudahan kita himung dan senang ketika Allah memberikan kekayaan untuk negeri akhirat. Nang nyaman tu kedua-duanya pang, dunia lapang, akhirat lapang. Nah. Jadi Ustadz Abdus Somad ceramah, jar sidin, anu, nakuni lawan babinian, babinian nih, binian hakun lah masuk surga? Hakun, jar babinian. Takumpul lawan laki pian hakun lah? Hakun, jar babinian. Bapa-bapanya ditakuni, pian hakun lah masuk surga? Hakun. Takumpul lawan bini pian hakun lah? Mandam lakiannya nih. Napa lambat manyahuti hakun masuk surga, bakawan, beserta bini pulang di surga. Napa jar nang laki, di dunia haja nang satumat aku mamau kapala. Di dunia nang satumat aja aku mamau kapala, jar. Di akhirat lawan inya pulang lah, jar. Umai lah. Ini model kaya manyinggung, kada, kada binian ni, kada, ini contoh aja, bagayaan aja. Kaya babinian tu maulah mamau lalakian, ha, kada. Buktinya, lalakian nang kada tapi mau taguring ni, babinian lakas banar guringakan, ha. Otak Banjar. Otak Banjar ni paham aja. Pina ngalih guring, pina ngalih guring. Mbah satumat ai bini handak guringakan, taguring am. Paham aja kan, eh? Otak Banjar. Nah, sudah leh. Anjur 6.30 hari leh. Kita baca lagi kitab itu leh. Sudahkah cukup? Wallahu a'lam bissawab. Jadi imbah hari ini hari Ahad, habis dah leh, Ahad kena sudah kada Ramadan lagi, berarti habis dah subuh Ahad. Berarti malam Kamis, malam Kamis nang misalnya hari raya hari Sabtu nih. Kamis yang pertama kah, Kamis yang kedua kah? Kena. Oh, kaya itu. Bila ada hadir ya sidin. Bila kada ada, kada hadir. Mesti ulun datang sih, kada hadir bertahan kaya. Ada bagaya, ada bagaya. Bagaya, insya Allah ada. Bagaya aja, bagaya. Bagaya. Jadi imbah hari ini berarti kita malam Kamis boleh, terserah aja pian bila handak malam Kamis Sabtu hari raya langsung malam Kamisnya boleh, atau pian handak Sabtu hari rayanya misalnya Sabtu atau Jumat bahalat boleh jua, ulun akur haja. Nah, berarti bujur ujar Pak anu, bahalat haja. Oke, berarti kita hari ini hari raya misalnya anggap Sabtu misalnya lah. Berarti Kamis, malam Kamis pertama kita libur dulu. Kamis kedua kita hanyar, insya Allah. Mudahan Allah sehatkan, Allah panjangkan umur. Insya Allah kita kena meneruskan pelajaran pulang, baca kitab Risalatul Muawanah. Amin ya rabbal alamin. Mudahan dosa kita diampuni, mudahan dosa abah mama kita diampuni, mudahan kita sehat, panjang umur, luas rezeki, halal berberkah, hajat niat dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, dan amal ibadah kita diterima, anak cucu dijadikan anak yang baik, yang saleh, yang salehah, taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, dan kita kawa bahaji, baumrah berulang-ulang, dan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, baiman, dalam ampunan, ngucap dua kalimat syahadat, dahan salamatan berataan dunia akhirat, rahmat dari Allah, berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita, berkat doa abah mama kita, doa kai datu nini kita, salamatan berataan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masya Allah, la quwwata illa billah. Barilaan berataan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan